Kulichi Amalawi tilira chiya mesa nchisankho chathu timati apita oyipa uchita kwalili chapita owinawina mavoti ukachocha mati abwino nachakwera chipani cha MCP. Amalawi tilira chiya kwachizinga kugwa izinga kugwa ndipo sachakwereso. Good morning, good morning. Olemekezeka Maganizo ena anthu Amalawi anzanga, Amalawi ena akuti olemekezeka mkuluyu amayi apakire ndi abambo, adzipita. Inu maganizo anu? Olemekezeka adindo onse a dziko lino la Malawi, ndimafuna ndigwirizane ndi zomwe anthu ambiri, kuphatikizanso maloya amene alankhulapo mpano mu chikalata chawo chomwe chatuluka. Dziko lino la Malawi, amayi ndi abambo, tilibe utsogoleri, ndipo ndikoyenera Nyumba ya Malamulo iyime ndikumuyitana Mbusa Chakwera akatule pansi udindo. Amalawi tisankhe munthu mdindo ogwirizira, chifukwa dziko lino silingayende mmene lilili pano. Tilibe utsogoleri mu dziko lino la Malawi. Chomwe nzika za dziko zikutha kuona, athe kuona mmene welfare ya inu ndi ine nzika za dziko momwe tikukhalira ngati enu wake nthaka. We are at loss as citizenry. Ndigwirizane ndi many, many civil rights players, as anthu ambiri adindo osiyanasiyana, zomwe akuyankhula ndi madando amene akubwera kwa anthu osiyanasiyana. Azibusa, ndikuyamikeni kwambiri kulankhula, mukufotokoza, mukupanga raise nkhawa za Malawi moyenera, ndipo zomwe mwanena ndi zomveka. Ndiye tinene mosabisa, ma lawyers, ndikuthokozeni kwambiri. Mwazindikira kunena kuti nkoyenera kunena kuti mmene zikuyendetsedwera zinthu ndi mmene dziko likukhalira, we can't keep on moving or running the affairs of the state ngati mmene zikuyendera apa pamo. Ndigwirizane nanu. Ine dzina langa ndine Bile Banda. Amayi ndi abambo, ndigwirizane ndi Amalawi anzanga kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa, ku Nkhotakota mpaka ku Mchinji, kumwanza mpaka ku Likoma Island ndi madera onse ozungulira dziko lino la Malawi, tiyime nji pachoona ndithu, pozindikira kuti Malawi wasochera. Malawi was ali Malawi is at stand still. And fellow Malawians, tiyeni tiyime nji, titeteze nzika ya dziko lino la Malawi. Sitingalole kumakhala ndi moyo umene tili pano, osowa mankhwala mzipatala, osowa utsogoleri, osowa aphungu a Nyumba ya Malamulo, womwe aphungu mandate yanu, udindo wanu udatha pa 21 May. Ngati tikunama, go back to the records, mutiuze dziko kuti ngati tikunama, mandate yanu idzatha liti? Inayenera kupitilira mpaka na liti? Because the constitutional requirement, inuyo aphungu a Nyumba ya Malamulo, constitutional yanu idatha, mandate yanu idatha pa 21 May chaka chatha. Well, until today We do not have the National Assembly, tilibe nyumba ya malamulo. Ndi chomwe ndikunena nchakuti tipange dziko ndi malamulo olondola okuti Malawi ipite chitsogolo, osati zikhale mmene zikuyenderamo. Amayi ndi abambo, tiyime pachoonadi, titeteze dziko lathu. Bambo Lighton Mangochi, ulemu wanu. Akuluakulu onse amabungwe osiyanasiyana, Pastor Shumba, ulemu wanu. Comrade Bon Kalindo, ulemu wanu. My colleague Mtanyiwa, ulemu wanu. Comrade Mtolo, ulemu wanu, and all other fellow colleagues and comrades. Amayi ndi abambo, let us all stand up defensively. We should all defend patriotically, defending our mother Malawi. Sitingalole kukhala mu ulamuliro wopanda utsogoleri ngati mmene ukukhalira pano. Ndikuyamikeni ma lawyers, chikalata ndi chibaluwa chimene mwatulutsa panopo. Ndikupempheni kuti keep it up, keep it up, keep it up, lawyers. Azibusa, I must share with you and must concur and agree with you. Many of you have raised very important and pertinent matters. Ndipo ine Billy Banda, I wish to share the same agreement with you. Ndipo ndikuyamikeni onse abwenzi ndi anansi. Tigwirane manja, titeteze dziko la Malawi. Tilibe zonse zofunika mdziko muno. Malonjezo anu abusa, amene mmadzitchula kuti ndinu abusa Achakwera, mudalephera ndipo simunakwanitse ndipo simudzakwanitsanso. You have failed Malawian. Inu sinu mbusaso Achakwera, you are not a leader. Munatenga dziko molanda. Amalawi anzanga, tisawalole Achakwera kuti akhale mokakamira kutenga dziko molanda ndi kumapanga zinthu molanda ndi kupanga behave mmene mukupangiramo. We are not a happy people. Sitikulemekezani ndipo sitidzakulemekezani. Ndipo Amalawi tonse tigwirane manja. We should not condone zomwe akupanga abusa Achakwera. He is fooling and cheating you and me. We can't condone that. Tisalole kupangidwa treat mmene zopangidwa treat. We have no medication in hospitals. Tilibe mankhwala mzipatala, tilibe professional doctors because we can't afford to own and pay them well. Ma nurses, nanga maziphunzitsi, ana asukulu, nanga and onse medical personnel? What about anthu amene ali ku Capitol Hill? Capitol Hill, ndingakutsimikizireni, government state machinery is not well looked after, is not well protected or supported in all fronts. Chifukwa cha ichi, I wish to share the same sentiments. Ndipo my comrade wa Bakili Muluzi Television, ine Billy Banda want to share and concur with you, my comrade. It is about time, fellow citizens, that we must come together. Tigwirane manja, titeteze dziko lathu. Abusa Achakwera has failed and never and will never. We should not condone kuti abusa Achakwera apitilize kuononga Malawi. He must be arrested now. Mbusa Chakwera, he has failed you and he has failed me. And we cannot keep on trusting somebody who is failing to live up to the word zomwe ananamiza mtundu wa dziko la Malawi. Amayi ndi abambo, ndiyambire kupempha Right Honorable Kanzingeni Enoch Chihana, my comrade. Right Honorable Enoch Chihana, it's about time. Let us all stand up, collaborate. We don't need Chakwera to be in office. Chakwera has cheated Malawians. Dr. Dalitso Kabambe, my comrade, let us come together as one. We can't continue chifukwa dziko linolo mmene zinthu zilili sitingapitilire. Right Honorable Dr. Dalitso Kabambe DK, tiye tigwirane manja. Munthu uyu waliwononga Malawi. Tisasekerere chifukwa chakuti mwina anthu amadziwa okapena it's an appeasement in any way. We shouldn't do that, fellow colleagues and fellow Malawians. Chakwera must be arrested. He has cheated and we cannot continue or condoning him. Your Excellency, Right Honorable Madam Professor Mary Chilima. Madam, this is Billy Banda conveying this special appeal to you, Madam. This country cannot continue and we cannot condone. The so-called leader sadzakhala mtsogoleri ndipo sadzakwaniritsa, ndipo tisasekelere or kusangalatsa munthu malinga ndi mmene akutinamizira. No, we can't condone that. Malawi has been cheated. Enough is enough. Amalawi anzanga, Your Excellency, ndipemphe in a very humble way, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, here is your son Billy Banda appealing to you in a humble way. Your Excellency, chonde imvani mfuwu ndi kulira kwa ana anu. Ine Billy Banda ndikupempheni, chonde tichitireni chifundo, tigwireni dzanja, mutithandize. Abusa aChakwera has failed Malawians and we can't continue kuti apitilize kunamiza mtundu wa dziko. Tithandizeni, Your Excellency. This is my humble plea to you and I'm making this special plea, Your Excellency, sir. Tithandizeni chonde. Abusa aChakwera must pack up and go. Ndipo all well-meaning Malawians, members of the diplomatic corps, it is about time that Reverend Chakwera must pack up and go. We need an interim government. Comrade Mtanyiwa, Comrade Mtolo, and all other fellow colleagues and comrades, let us all stand up. We need Chakwera to pack up and go. This is my plea and prayer to God and to each citizen that collectively tibwere pamodzi, tigwirane manja. Let us work together so that we are able to tell Chakwera to pack up and go. Enough is enough. Thank you very much, my fellow colleagues, and thank you very much, my fellow citizens. May God, inshallah, bless each and every citizen of this republic. God bless Malawi. Thank you very much. Ulichi amalawi tilira chiya mesa nchisankho chathu timati apita woyipa uchita kwalili chapita owinawina mavoti ukachocha mati abwino nachakwera chipani cha MCP. Amalawi tilira chiya kwachizinga kugwa izinga kugwa ndipo sachakwereso mwadzina lawo achakwera kwachisakwera izinga kugwa mutikhauli kopya mutikhauli izinga kugwa azamu tikuti 2000 ndipo shuga imu bora ifike 5000 or 10000 mafuta 1 liter fiki chali 15000 tikhauli chene tikhauli chene kuti tijiye kuti yangayika makabakazi ma tiyangayika phene ichatipha achakwera muwinaso mutikhauli ichi tilira chiyani tisalire chisankho chathu tipatipita woyipa niwoyipa letilira chiya yaya mala ndifa nthawi yangayika ndifa nthawi yangayika ko basi tikhauli cheni tikhauli cheni shuga isachipe chilichonse chisachipe mala chidhure shuga tigule 10000 paketi azamo afike pa 5000 tigula mchisankho chathu mwayipapo ya tikhauli cheni.